Bonsoir coach, comment vous allez aujourd'hui? J'espère que vous allez bien. Moi, je vais bien, merci. Voici ma conversation pour aujourd'hui. Bonjour madame, bonjour monsieur, comment allez-vous? Je vais bien, merci. Et vous? Moi aussi, je vais très bien. Comment va la journée? La journée va bien, merci. Comment va la famille? La famille va bien, merci. Et vous? Comment va le travail? Le travail va bien, merci. Now that could be you in the next few weeks, and this is not even a marketing gimmick. You register with us, following our system, and in 3 months you don't speak fluent French, save this video and request for a refund. Click on the link in our bio or description to get started.